Hello dolok, khaino hai phai kaham tei tini ni channel o hwnkhe nongni comment tei plus norok nugwi mano ang thumbnail o tam hinwi swikha ang. Mane tamni bagwi thumbnail tongliya tini ang, thumbnail tabuk edit khaijakya. Suru norok topic o nugwi mankha na, eba title, video ni title o nugwi mankha na. Khwnadi, nongno ang tini bisi kok kolok khai saliya, komono sanai. Buini video simi naiwi motivate wngya, motivate wngma bai simi bo wngya do. Life o tam nang ang nono tini sai khwna rwna. Motivate da nang, discipline da nang, na nijini muchungma da nang. Hwnkhe tei kaisa ang puila video chengya swkang ang nono sana muchungo. Jodi ani video no chajakya hwnkhe tabukni simi no ta naidi eba tabukno nwng cut khai thangmano, tang hwnkhe chajakya hwnkhe ani mwkhang no nukhaino chajakya hwnkhe ba nwng taphano thangmano eba nwng ano chajakya hwnkhe. Tamni hwnkhe video o phaiwi ulta pulta comment ta ridi. Nwng naina muchungya khe ta naidi, ang kemni bagwi sana bo thangya, ang kemni bagwi hamya bo saya. Ono ano bo hamya ta sadi. Amsongno tini chwng chini topic o thanglai sinai. Khwnadi, chwng jephuru motivational video rok naio, chwng aphuru chini tongthok eba chini muchungmani bisiya, 2-3 din se. Norok naiphano naidi. Amoni bagwi norok bororok jephuru success wngmaya, success wngna bagwi hwnkhe borok motivational video naio. Kintu je motivational video naiwi borok 2% o borok success wngmano, omoni 98% borokno success wngmaya. Tang hinwi sadi. Tang hwnkhe motivational video nwng koi je naima, oino jaga nwng mane wngwi thanai, kwlwgwi thangjagnai. Amoni bagwi motivational video naiyawi nini sak sago discipline tondi. Discipline bolte nini regular mane je nwng tabuk khai tongmani omono khaidi. Tang khe porimani khe porimani focus, porimano simi focus khaidi. Nwng omono kaisa time table swnamnani, ang o time o time o pornani hinwi. Nwng motivational video khai khe 2 din swrang ano, 3 din swrang ano, 4 din ni pore khe nwng pogwi thango. Bujikha? Omoni bagwi nongno ang sao, motivational video simi naiwi bo wngya, nijini bwkhao bo muchungma wngdi. Bujikha? Hwnkhe tei kaisa norok nong dolokno bo nai naidi. Baksa borok bo bwswk time pori, bwswk time poriya, bono bo nai naidi. Je borok nini dol success wngo, bo bwswk kosto khaikha na, omo nwng nugwi tongo, haiphano nwng bo bai bwswk time rimaya, omo thik da naidi. Ta hwnkha hwnkhe, maybe baksa borok to porina muchungwi porimaya, na nogo samung tongo bini oino, haidi ba na? Omoni bagwi bo wngwi mano, haiphano baksa borok khai muchungo, haiphano seler kha, selero. O seler mano khibina try khaidi, seler mano pokna try khaidi. Tang hwnkha hwnkhe nwng pori phuru eba nwng kosto khai phuru nono agi bo ang sao, logi rinai khub kom wngnai, nwng sak sakno sina nangnai, nwng tang khe nwng jephuru gwnang wngo eba nwng success wngo, aphuru nini rangno sab chaba, nwng saichung chana bwle, kosto khai phuru bo nwng saichung kosto ma khainai hai se kok khe. Aboni bagwi nono kosto khai phuru kebo logi glak, omo nini uansukma change khaidi. Ang tini ani dol bo poriliya, ang bo poriya rok hinwi amtwi ya. Nini dol poriya, bini bai bini oino samung tongwi phano mano, bo oino bini aim phano alka wng mano. Nini aim bai bini aim, borokni aim bai aim, bongni muchungma miliya hai se. Omoni bagwi nongno ang sao, nini muchungma bai buini muchungma bahut different. Hwnkhe nwng khaima bai buini khaima bo onek different wngnai. Aboni bagwi nwng pori phuru bui poriya, nwng bui poriya phuru nwng poridi hai se. Nwng nugwi mano je fauji khainai rok borok phung achi chiri bwswk kosto khe khasi bwswk khe pori. Borok nai khe se o wngkha result mama pore simi bono sao congratulation hinwi. Kintu omo se swkang borok bwswk kosto khaisa omo borok simi sai mano. Dukho kosto jora jora borok bohok sai mai chimiya rok bo wng thango yakung sawi khachingmani. Hwnkhe omo hai kosto khaiyawi nwng motivational video simi nai balai bai khe nwng success wng manai ba. Ono bai ang nono sao, kosto khaidi, daily routine swnamdi, tei discipline tongdi. Discipline kaisa onek nango borokni sago hai se. Discipline kwrwi hwnkha khe omo kunu wngmaya. Discipline no chwngno joto change khai mano. Discipline mane tamo? Borok bai kaham kok saka omo simi discipline ya, bujikha? Discipline mane nwng kaisa time table, routine swnamani, omo bo kaisa nini discipline. Omono nwng follow khaimani, omono nwng kaisa discipline. So, norok bujikha na aswkno tini video aswk kom bai nang mwthak sinai. Phainai o tei video tongkho. Khainai video upload khainai nwng bagwi video bo kwbangma tongo, hambai.